Tumela ngithobela molweni bhotani lotshani absheng zidweshana ezidweshakazi zikanonkwenkwezi. Ndibuyile yaye ndithunyiwe ndiza nomyalezo. Bethunana, ividiyo yanamhlanje kudala ndifuna uyenza malunga nenguqulo ne. Kudala ndithetha ngenguqulo but eleke ndithetha ngenguqulo ndiye ndibone into yokuba kwabanye abantu kusenzima still uyi-andastenda inguqulo into yoba kanye kanye yintoni le nto kuthiwa yinguqulo. Kuguqulelwa ntoni? Kubaluleke ngantoni ukuguqula? Kuguqulwa ntoni? Kuguqulwa bani? Ndithethile ngenguqulo, a full video, you can find it kwiividiyo zam zangaphambili. Ndithetha ngenguqulo kuguqulwa izinyanya. Uyayiva? Izinyanya ezini, abantu ababephila baze abafumana thamsanqa losetyenzwa ngamakhaya abo. Mhlawumbi ngutata wayengazange azale bantwana, walibaleka kumnombo wakokwabo. Uyayiva? Wade wabe ke ngoku nesizukulwane esikhoyo ngoku asisenawukumazi. Sithi ke ngoku abo bantu banjalo, omnye watshiphela eKapa njalo njalo, omnye wadikelwa ngumgodi eRhawutini njalo njalo, akazange de ncakasane akhatshwe abuyiswe. Abo bantu ke kuyane kuhambe ithuba kuthiwe bayaguqulwa. Abanye abantu, umzekelo, kule mihlaba yakoMabhayi, Tinarha, ukuza nganeno, Rhini, Ngqushwa, Qonce, bathi bona kungeniswe izihlwele. Thina ke, mna ndiligcaleka ngokokunyangwa. Thina Magcaleka elicala ndingathi mna Komani, uNyuka, Cofimvaba, Lady Fre, Ngcobo, Qabele uyotshokotsolo, Amabomvana naMagcaleka, sithi yinguqulo, kuguqula abantu. But into endifuna uyinkqonkqozisa yile ithi ayingobantu kuphela abantu abaguqulwayo. Ubuhlwele zindidi. Ubuhlwele ngumntu owayephila. Ubuhlwele zizilo zekhaya. Uyayiva ke ngoku? That is why ufumanisa into yokuba singumntu, iindawo zethu zonqulo, iinkundla okanye amabandla esinqula kuwo ziindawo ngeendawo. Asiphelele eMaxhantini, ebuhlanti, xa sinqula, xa sithandaza, xa sithetha nemimoya. Siyaphuma siphumele ngaphandle. Iindawo zonqulo ziyaziwa ngumntu omnyama, okanye mandithi ke kwangoku ndisathetha ngesiko elincakasane elivame kakhulu kumaXhosa, okanye mandithi kwiKoloni. Siyanqula eMaxhantini, siphume eMaxhantini sihambe siyonqula emzini omkhulu ongagqumiyo, emlanjeni ukutsho. Sihambe siyonqula eLagxwabeni, ulwandle ukutsho. Sihambe siyonqula eMiqolombeni, sihambe siyonqula eNgetheni, sihambe siyonqula eZidulini, ezintabeni, njalo njalo. Ziindawo ngeendawo iindawo zonqulo. Uthi wawuqwalasela ziindawo eziphila ubuhlwele. Ifana nelizwe likamoya, xa lifuna uthetha nathi kukho into ekubonakala into yoba eli khaya selayilibala, alisayiqwalaselanga okanye ayisaselwanga liso, kuthunyelwe ubuhlwele beendawo ngeendawo, beenkundla ngeenkundla. Komnye umzi kuzawuthunyelwa iinyosi. Iinyosi zisuka phi? Sithi ziimpukane zengethe mos. Komnye umzi ubana ngaba isikhalazo ncakasane kwezaa nkundla zomzi omkhulu, kwaGaba, kwaNozinga, kwaTitiba, emlanjeni ukutsho, kuzawuthunyelwa ubuhlwele balaa nkundla. Kuzawuthunyelwa uNonkala, kuzawuthunyelwa uXam, njalo njalo, Skolpati, njalo njalo. Ziindidi zeendidi zeendwendwe. Uyayiva ke ngoku? Ingethe liyakwazi uthumela iinyosi, lithumele ikati engaqhelekanga. Uyayiva? But isilo esisaziyo into yoba asimelanga uba phakathi nathi. Uyandastenda? Asimelanga uba ayisosilo esifuywayo, umzekelo, sitsho sithathe intonga siyosabela into yoba sihanjelwe ngantoni ngabahlekazi aba.
So siyakwazi banetyala labantu abangazange bangeniswe, abantu abebephefumla umnombo wabazali bethu. Yeva, abanye ufumanise into bashiyeka KwaZulu-Natal ngelo xesha kwakududulwa. Uyayiva ke ngoku kwakhiwa i-trust okanye kuzawukwakhiwa i-game reserve kuloo ndawo, nidudulwe niyonikwa omnye umhlaba nisuswe kuloo ndawo. Nishiya kuloo ndawo ke ngoku amangcwaba namangxowa abazali benu namaxhanti. Ngelinye ixesha akukho thuba besiyilwa le ndaba yale trust, siyilwa le ndaba yorelokeyithwa kwade kwafikela ixesha loba sizodudulwa ngenkani ke ngoku. Asabinalo ithuba lokusila sazisa abantu bethu, sinqule sithandaze sibaxelele into yoba asobe siphinde sifumaneke kule ndawo ngoku, sawukufumaneka endaweni ethile. Otherwise xa ungadudulwa ungahambi ngeforce uyachaza xa uhamba, nanjengoko wawuchazile xa wawufika kule ndawo into yoba hayi ndim lo umthile ozoma kule ndawo, wenza mosi undilapha. Yeva, isazimzi wawugqiba umisela ixhanti. Naxa uhamba ke ngokulishiya elaa xhanti uyoma kwenye indawo uyachaza into yoba andisekho kule ndawo, ndiza kunazisa kule ndawo ndiya kuyo. But ke ngoku ndizoba nditsho kubakho iimeko ewubonayo into yoba ngaloo maxesha angoko zange kubekho thuba lokuchaza into yoba simkile ngoku. Yiloo nto ufumanisa uba amakhaya ethu angamanye sinamatyala aKwaZulu-Natal. Amathongo esizawathonga sizawuthonga, umane uthonga umzi ongawaziyo. Kodwa xa uzoba lo mzi uzobela mhlawumbi ootata bakho ufumanisa uba bona banofifana, ngoba mhlawumbi bakhe omnye wakho aboniswa ifoto ngutamkhulu wakhe into yoba hayi ke sasisuka nali xande lakokwenu kudala. Okanye kwa utata lo before kuzomiwa kule ndawo esengumntwana babesekwaZulu-Natal phambi koba bazoba kwaZwelitsha. You understand? Abe khona umuntu oyaziyo into yoba le nto uyithethayo lo mzi uzobayo ngumzi wakwaZulu-Natal. Kufuneke ngokuba siyothini, siyophuthuma amangxowa, siyophuthuma imimoya emanqoweni ukutsho. Kubekho abantu njengoba bendisitsho abangazange baqaliswe tu usetyenzwa, bazange bakhatshwa, bazange babuyiswa, zange bazilelwe ukutsho, sibaguqule sithi singenza abantu abadala. Kube khona uguqulo lwezihlwele ezingengobantu. Makhe siqale sithethe ngenkomo. Ndizawugqibela ngenkomo yezilo ngoba nayo ndikhe ndathetha ngayo ngaphambili. Into endingazange ndathetha ngayo yinkomo yomlambo, okanye masithi ityala lomlambo, ityala lomzi omkhulu. Sizibona njani phakathi kwekhaya into yoba sinetyala lomlambo? Ngoba impazamo eyenzekayo ndizakuxelela, ndingabethwa ke ngamagqirha amanintsi ngoba le into ndizayithetha abanye abantu abafuna uyiva. Sinempazamo yocinga uba eleke ityala lasemzini omkhulu ngukhokho dadobawo. Kungafika uNonkani ngukhokho dadobawo, kufika uQam ngukhokho dadobawo, kufika iinyosi ngukhokho dadobawo. Enziwe lo khokho dadobawo but ziphinde zibuye ezindwendwe. Umbuzo njani? Kuthiwa hayi uzanityhutyha nonke ukhokho dadobawo. Ndithi mna hayi khona, xa iseyinjalo iyafuna ingamnancasa ke ngoku. Make simyeke ukhokho dadobawo ngoba ukhokho dadobawo umzekelo uyakwazi uba kanti yayingumthwetyulwa, ngumntu waphelelela emanzini, akazange abuye, zange abe nantsimbi, akazange ade abelilwe igqirha eli ebethwetyulelwa into yoba uzawuphuma elilo. So sizawuchitha eziphi iintsimbi umzekelo? Laa nto ndithi indaba kakhokho dadobawo iyafuna upopolwa ifakelwe izipeks. Uyayiva ke ngoku? Andizustopha, andizuma. You'll get the full video on YouTube ubana ngaba uyifuna lonke elibali ndizama ulizoba apha. Ezinye kuFacebook nakuYouTube, I mean nakuTikTok, izawuphela ku-10 minutes but kuYouTube you'll get the full video. So ithi ke ngoku le nto kuthiwe sinetyala lomlambo, sinetyala lomzi omkhulu. Sanungxola, sinetyala lomzi omkhulu. Uyayiva ke ngoku? Ityala lomzi omkhulu, there are many reasons why sizoba netyala lomzi omkhulu. Uyayiva? Kufuna kuguqulwe oba buhlwele busondezwe. Uyayiva?
yinkundla esinqula kuyo leyana. Ufumanisa into yoba selilide ithuba eli khaya lingaveli emzini omkhulu, okanye kunabantu abanintsi abaphelela phaa abangalandwayo. Uyayiva ke ngoku? Umzi omkhulu ke ngoku uze sowusiza ngohlobo lobunibonisa into yokuba ninetyala kule nkundla. Uyayiva? Komnye umzi uzawufika kwakhele amahobobo, imithi yonke yalapha ekhaya kuyajinga amahobobo, umfuziselo bukho wabona amahobobo ejinga phezu komlambo. Uyayiva ke ngoku? Ingathi loo nto leyo ngukhokho dadobawo, into kunayo sityala umzi omkhulu, sinetyala lomlambo. Elifuna into yoba ikhaya lifukame, sidude, sizile sileli khaya, sizilela umlambo. Sizilela ntoni? Sizilela umlambo. Imfukamo yekhaya, sivalelwe sonke ngolwaa hlobo nivalelwa ngalo xa kufukanyelwa ukhokho dadobawo. Ngoku ke ngoku kufukanyelwa umlambo straight, ityala lomlambo. Sifukame ke ngoku sileli khaya, kuhanjwe kuyohlwayelelwa umzekelo. Ze kuthi ke ngoku kubuye kuthweni, kuwiswe inkomo, iba inkomo emdaka, singenise ubuhlwele bomzi omkhulu ukuze sifuthelane nabo. Nani bayavakala na? Khumbula kuthiwa akho siduko singekhoyo emzini omkhulu. Uyayiva? Nam xa ndifika phezu komkhulu ndifika ndikhwaza amazizi, amakhonjo, ndikhwaze amaxhwama, ndikhwaze bonke ubuhlobo obundibangayo egazini. Uyayiva? Then le nkundla sizinqula kuyo kangaka, siyocela amandla kuyo, kutheni singakhe siyisikoze ngokupheleleyo? Bozibuza nje loo nto leyo. Sikhe sime ngodadobawo sisikoze inkundla ngokuphelela kwayo. Yilaa nto ke ngokufumanisa into yoba kuthiwe lityala lomlambo lisikozwa ngantoni? Ngenkomo emdaka, inkomo yomlambo, laa nkomo emdaka. Umbala wayo ndingathi unjani na bawo? Uyabona ubunje, noba izawuvela kakuhle na. Uyandastand? Awugqibeki, awukho brown, awukho grey. Uyayiva? Inkomo emdaka. Uze ufumanise uba ngelinye ixesha thina sizifumana phi iinkomo ezimdaka? Iinkomo like kutheni sizawuba nenkomo yomlambo phakathi kwemihlambi yethu? Kuphuma inkomo yasemlanjeni, iphume phaa emzini omkhulu, izomithisa iinkomo zethu apha. Kangangoba umzi onenkomo yomlambo uyathanda ufuma, ufumanise uba imfuyo yaloo mzi yanda, iyachuma. Yana kwa uba nityunjwe ngumzi omkhulu into yoba nizomiliselwa inkomo emdaka, ithetha into ngekhaya lenu loo nto leyo. Uyayiva ke ngoku? Kufuneka laa nkomo ke ngoku xa sisebenza inkomo, xa sisebenza ityala lomlambo. Andizuyidwelisa yonke ke enye into because siyayazi into yoba kukho abantu abakha ezi nto sizithethayo, umntu ayenze ingathi uyayazi ayoyipotya esenza into angayaziyo kuba nje eve phaa naphaa naphaa uba ingathi ihamba olu hlobo. Zikhona ezinye izinto ngaphandle kwale nkomo imdaka ndiyibalayo, zikhona ezinye izinto ezenziwayo. Uyayiva ke ngoku? Ibikhona ibhokhwe umzekelo, andikuxelela uba ingenaphi iqalaphi xa kutheni. Uyayiva? Zikhona kwa izinto eziphuma kule nkomo ezihambayo ziye emzini omkhulu, but andizukuxelela into yoba zintoni. Iyawuba ligqirha elo elawube lisebenza loo msebenzi, uyawuyibona xa isenziwa phaa kokwenu. Uyayiva ke ngoku? Because andikwazi ubhentsisa yonke into, but bendisathi nje mandisikele ijikayo into yoba yazini into yoba umlambo uyasetyenzwa. Umlambo singasebenzanga khokho dadobawo, sisebenza umlambo ncakasana. Uyayiva ke ngoku? That is why ufumanisa uba akhona amagqirha omlambo, kuthiwa ubani ligqirha lomlambo, ngoba umlambo uyawuchana okanye mandithi usikozelwe yena ngokomzi omkhulu. Uyandastand? Zikhona iintsiko ezingaphandle kokufukama, ngaphezu nje kokufukama, uyofukama kulaa nkundla isiphuthumo kuphela. Ngaphezu kwesiphuthumo zikhona ezinye iintsika, abanye abantu abazigulelayo ngethongo, kufuneka enzelwe loo nto. Ikhona imvumakufa yomzi omkhulu, umzekelo. Ayingewonke umntu onayo but ke ikhona imvumakufa yasemzini omkhulu.
izoba ke ngoku masiphume ke emzini omkhulu inkomo yezilo. Yaziwa ke ngabantu abanintsi inkomo yezilo, kodwa abantu abanintsi abayi-understandi into yoba xa kutheni inkomo yezilo, xa kutheni. Singabantu bekhaya, abantwana beli khaya bakwazi omnye athonge aphuphe ibhubesi encokola nalo, aphuphe ingwe, ilephadi, uyancokola nayo, uyayiva. Phuphe nje izilo zengethe, uyandastand, uthetha nazo okanye ikukhusela, ikulwela, njalo njalo. Yimimoya yobuhlwele esikhuselayo ngelinye ixesha, esilwelayo ezintshabeni, ekupha amandla okuhlonipheka, okuba nesidima phakathi kwabantu. Ndicela ukungaxokisi, inkomo yezilo kuguqulwa ubuhlwele basengetheni, ubuhlele bengethe. Buyiselwe inkomo phakathi kweenkundla zakokwenu. Nakhona zikhona izinto ezenziwayo phambi koba kuzowiswa le nkomo. Laa nkomo ayilali nasendlini, ilala emaxhantini. Uyayiva ke ngoku? Asiyishwami nokuyishwama kuqala, iqala kubantu bayo. Andizukuxelela ke ngoku uba ize ithini. Nintsi noba ungayizama, ubana ngaba awuzange wayifundiswa awusoze uyikwazi, yiyekele kwabayaziyo. Mandiyibeke kuloo ndawo. Uba awundivanga uyawutsho comment section okanye unditatshe whatever way. Anyway, bendisithi nje mandize naloo pisana, kudala indizinga le nto, into yoba khona le nto ingadibaniyo. But ke if nifuna further, mhlawumbi ndiphinde ndiyizamazama ayivakalanga kakuhle, nawutsho ndawuva ngani camagwini nangamso bethunani. Bendizawuthina nini? Ewe mani, zikhona ezinye iividiyo noko ndise-free ezintsukwana. Sisemgodusweni kule weekend kwakhona. Xa ndisemgodusweni ke andibinalo ithuba, andibinalo ixesha. Ndiyaniva xa nisithi ndinqabile, bentwana ngelinye ixesha kuyanyanzeleka umntu anqabe. Andikwazi uzibamba zonke mna, unfortunately andinguye ujack of all trades. Andikwazi shem. Kuthiwa ndiyo-multitasker. Xa ndisentlombeni ndiyafowukhasa kuloo nto ndikuyo. Besigodusa kule veki iphelileyo yona besigodusa, emveni komgoduso sanomtshato omkhulu eBhayi. So nje ifocus yam was just ibingathi mandihlale phambi kwekhamera, otherwise andinilibelanga nawuhlala ningabantu bam nangam. So keep on sharing and liking the videos. Xelela nabanye bethunana bathi like, share and press the what button. Joyinani kaloku loo nto yenziwayo wethu. Kuthiwani iba yimemba, camaku, bye.